Na tũkyuma Mwingĩ yu tũkĩlanĩlye kauntinĩ ya Makueni, vala ene nzĩ ala matũmĩaa tayalĩ wa kũthi ũkĩa matĩsya kũtwaĩĩsya maandamano kũleana na contractor ũla wanengiwe wĩa wa kwaka tayalĩ ũũ, maiweta kana kuma mwei wa 8 mwaka mũthelu kũvikĩa oyu, tayalĩ ũsu ũyavikĩĩa kwĩkĩwa lami. Nĩenda ũkũlya silikalĩ ĩla nene ya national government na mwakilishi witũ nĩ ũla wĩtawa MP witũ, Mheshimiwa Mũsimba. Twenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, lelũ ũũ kuma ĩla contractor wanengiwe, na ĩtwĩsĩ contractor tiwe weeyĩtie vaa, aetiwe nĩ silikalĩ. Yo silikalĩ twenda ũmakũlya mekũna wĩa mwaũ ĩla tũkwona andũ maithĩnĩa vaa lelũnĩ ũũ, na nĩmanengie contractor wĩa, na tũtikwona matĩatĩĩa. Nenda te ndeto ila tũũneena vava ũmũnthĩ ivikĩe mũsumbĩ witũ wa nthĩ, ũla wĩtawa Uhuru Kenyatta. Nũndũ nĩwe wa kwĩsĩla CS wake Macharia wa transport, nĩmatũawadie lelũ wa kũthi kuma Emali mpaka Ukia Road. Na contractor ũla twaeteiwe nĩ lazy in a way, aetie matinga matathũkũma wĩa kuma ĩla wĩa ũsu wanenganiwe wĩna mwaka ũmwe. Nĩtũtonya ũkũlya mũsumbĩ witũ Uhuru Kenyatta, nũndũ ndeto ii nĩsyũkũvikĩa, wĩthĩwe kana lelũ witũ nĩwaseũvw'a, nũndũ ĩvinda ya mbua nĩvikie, na lelũ witũ nĩ muddy, na lelũ witũ wĩ muddy, mbua yaua kwĩthwa kwĩna mathĩna maingĩ vyũ. Nĩ katĩ wa ala mekwĩw'a mena woo mũno nũndũ wa situation ya lelũ ũla twĩ naw'o vaa. Lelũ ũsu wĩthĩĩtwe ũiseũvw'a mbola, na watata kũisya andũ ma ngalĩ, ngalĩ syoo syanangĩkie, andũ ma mota syanangwa kĩtoo, na tũkaĩwa kũkwata ngalama syoseũvĩthya ngalĩ, syoseũvĩthya mota, na watata kũisya mĩũnda ĩla yĩ vaa ũtee wa lelũ, onayo nĩ affectiwe, twĩsĩ mbua yambĩĩa, ĩ mĩũnda kana nĩkũĩmĩka nũndũ wa kĩtoo. Waisya mĩsyĩ ĩla yakĩtwe vaa vakuvĩ na lelũ, onayo nĩ affectĩtwe kĩtoo. Andũ mayũkomaa mũuo nũndũ wa kĩtoo. Twĩkũlya silikalĩ ĩla nene ĩvinyĩe mbatoni ila ivinyĩawa nĩ kana lelũ ũkalaa tondũ waĩle. Kĩtumi kĩnene kya kwĩtha twĩ vaa nĩ kũmanya ũvoo wa contractor ũla wanengiwe lelũ ũyũ, nũndũ twekalile nthĩ nake amina ũnewa valavala, na twamanya kana valavala ũũ wanenganĩtwe mwaka ũmwe ũthele. Na kũvika oyuyu, tũkwete mwaka wa kelĩ ũendee kũthela, na lelũ ũyũ ndwaavika vandũ. Tũmbana nake mwei wa 4, twĩ vaa Ndundunĩ twombana twatw'ĩka kana mwei wa 10, matukũ 4, contractor aĩle kwĩthĩa avikĩte mũoonĩ kwĩkĩa lami. Na kuma tauma vuvu, akĩtie ũkoma nde ũndũ waĩsa kwĩka nginya ona ũmũnthĩ ũũ. Kwoou tienda kwasya ta tienda ũkũlya serikali kuu na mheshimiwa waitũ Doctor Musimba. Tienda ũmũkũlya atonye ũtũkũlĩlya ũvoo wa valavala ũũ, nũndũ ithyĩ twĩ kĩvindunĩ tũtĩsĩ kĩla kĩendee kyaũ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũithĩnw'a nĩ valavala ũũ wa Emali Ukia Road kuma ĩla teeiwe nĩtwĩkwĩkĩwa lami. Tũtaaĩsa kwĩkĩwa na contractor ũla wĩ vo, nũ athũkũmaa na athũkũmi mũonza. Ĩtinga nĩ yĩmwe nĩyanangĩkie. Mbusa ya kwĩta kĩw'ũ, vatingwa. Nĩ kĩtoo kĩthei vaa tĩtindaa tĩivalũka, nĩtatũlĩkangile maaũ amwe maitũ mekalaa mũsyĩ. Nĩtũthĩnĩtwe na tĩikuanaa. Ũkilye ũikua mũndũ akakwetha ndwĩ na suka ya kwĩvw'ĩka, ndwĩ ngua. Twĩela va selekalĩ? Nthũkũmaa na ngalĩ ĩĩ ũsyenethye vaa ĩtawa Mũtongoi. Na lelũ ũũ wa Emali to Ũkĩa wĩ na mahitaji maingĩ vyũ, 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 vyũ. Kwanza ta customer ila ngũkua ngalĩnĩ yakwa syĩthĩna mũno nũndũ wa kĩtoo. Vai nzĩa nĩyatw'ĩkie ya maima mathei, ethĩwa vatonyeka, tũseũvĩw'e lelũ kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Yu vaa syana nĩsyawaie, o na wĩoo saa 3 nĩtwaie kana sivitalĩ, na kĩla kĩndũ kyonthe vaa kyanangĩkie, vatingwa mũndũ wanĩka ngũa vaa yu. Kwoou vaa valavala ethĩwa ũtĩ ũseũvw'e tũũvinga vau onthe vyũ. Na nyie naneena ũu, na andũ aa monthe maneena sauti wakwa monthe vyũ. Ĩĩ, maneena sauti wakwa. Vaa nĩtawaie ithyonthe, ona nũkwĩw'a nũkũneena mbee nĩ nao kalĩ mũno sana.